Tini norok kai vote bank ni bagoi ti prasa area o thangoi ti prasa no thokai nani social media nuk jagoi yongola pungma ke buma khang sitra tuyei buma khang sitra tuyei norok wansugo nije no chung onek boro neta angka chung politics belai kerungu norok kuno politics rung jahai norok ni thani kuno politics rung mani jinista ko skuroi norok ni thani rung mani ekta no tongo matro thokai chanani abo simi sirungu tini angmung saya kebone norok ni thani thokai chanani simi si kurung norok politics kurung hiya norok no tiprasa ni bagoi wansuk nai borok hiya norok tiprasa no kusuboi chanai thokai chanai bekereng kusuboi chanai borok sin norok je tiprasa no norok tebo barbato khiklane umai borok sin norok tini norok hai borok lajinani dorkar norok hai borok sak no neta hene porichoy dinani norok lajina dorkar tini norok sak no chungbo tiprasa na hamjago chung tiprasa ni bagoi samung tangoi tong hin sanani norok lajina dorkar pia norok lachia norok ekmatro tiprasa no thokai tiprasa ni boot nanani tiprasa ni hamkraino seknani tiprasa ni hamkraino bondo khainani abo simisi norok rungu